Kung natikanta ang magtanim ay di biro, ngem kadito apanawen, arig na ang angawen met ti gasat digiti manalon ti sibuyas iti ili ti pasukin. Ag problema da amang sarak ti manggatang kaditi apit da. Idi na palabas atawen, kuna digiti manalon ken Municipal Agriculture Office anaruway kaditi na imula a semilya ti white onion ti saan na napintas ti panagtubo na. Ngem ita atawen, ngani sa ngagasot a porsyento kaditi mula ti napintas ti kalidad na. Nupay kasta, gaputi ka ado ti naapit ken basit ti aggatang, arig na ada oversupply ti sibuyas. Tatan, aglalo tata, nagpintas ti production iti sibuyas tayo. Idi manipod, syempre nagmula dati December, na harvest, aging gada iti April, napintas iti sibuyas, sir. Compare idi last. Aglalo tata, napintas lang aro doon, nagadupay nagbula. Iso nga tinagbalinan, kas lang oversupply. Ngamin, alagit makita tayo, ti ure makamula tayo ti ado, ti problema deto'y paglakwan. Ure kasanot ayat mingag mula iti ado, no awam mo iti talaga nga pangilakwan mi, diretso kung nakmanlangan. Manong ata porsyento jehan tayo pa nga nalako, sir? Baka basit lang sir, mga 30% kumano, kumbaga 100% sir. Bale, talo lang nga red bag JJ dak na ilakon sir. No, depende J presyo na sir, no nangatot presyo na agad. Malakok pa lang ati mga 3,000 sir, kuma. Dakil may tulong na 3,000 kanyayo, sir. Kun sir. Basarpay kadakwada, adda digiti kinatinulagan da amang gatang kaditi sibuyas kasi ti may sa a fast food chain. Kunada nga inkarida agatangin da ti agarup 2 gasot at tonelada ti sibuyas, ngamiti ka maudyanan, ingud walaeng ti inalada. DJ, adati may nga fast food chain, idi ko nga nang kontrata nga manggatang kadag ito yung handamot nga rod na naala amin nga gatangan di in pakaasida nga alaan da. So 50% lang tinaala da nga ginatang. Kasal kabayag na DJ nga mabalin yung imbaken, sir, sakbay ang maperdidan. Kung mabalito ilako. Jack lang makuan sir tano ngamin once nga basa-basa di sir, kithan na malapdan di gram-ram-ram no ko nga kuno ka sir. Hanyumet makonsumo amin, sir, nga tagda kayo lang. Han sir. Kunada may sapay kaditi mang padagsen ti agdama a sitwasyon ket tinangato a presyo ti petrolyo arason met ang imina digiti kasapulan ti taltalon kas iti agpadanom ken abono. Malaksid kaditi sibuyas na obserbaran ti Municipal Agriculture Office ana apektaran pa iti dadduma mula. Imbes ko mga maminsan no mamindwa data may salawason, every 2 weeks pa kadit pa nagpadanom da munin inuton da nga padanumanen kasi nga DJ kinarigat ti krudo nagnina handa kaya, sir. No amoy tayo mo dito no drought stress nga makunkuna, imbes ko mga surutan na DJ maturity days na nga tigagangay no kumakas pagarigan 110 days nasapsapa no ko nga agbungan no nasapsapa nga agbagas nga bababasit DJ ibagas na wano ibunga na wano na pangit pa ikot DJ lang nga ano ko adala ta epekto ti quality Na sir, alay di ubingag, ti pelang pinagmulmulan din. Di kita kadaanan pelang pinag-rayup kada, di kita machinery nga. Nuang pelang kada ko ti ususarimi din nga ko sir. Talaga kita kinagpaiswan na mayat-mayat, tabat-batit pelang iti, nabababa pelang ti usarin iti panagtalon ini. So nagasgastos itatan, sir? One set, pinagod na. Nadalunan mi met ti agarup sa nga 1,000 a kilo tinaapit a sibuyas iti pagtaengan ni Tatay Elviro. Ti problema na ita ket saan na asigurado no mailako na pay dagitoy. Kas kadagiti dadduma aman nalon, saan na sinurot dagiti imununan a nakasarsarita ni Tatay Elviro titulagan da agatangin da dagiti sibuyas na. Noon niya kumamot tinagtutulagan mi sir, rakit inalad ako mamot amin na. Kasi di tinakaalaan na. Ngam awan mabali na ta, datayo ako ta, di tayo mo't kaya di kaslete, lumaban gumano kasi ta. Kasla ko man yung nakikontrata ka, agad si katagmulta, ano, di ka maititay ko. Ngam aan niya nga ro, awam met. So, anos lang sir. Tilaingen pagyamyamanan nakit addan digiti imununan an ilako na sibuyas. Kinasapulan na tinagremedyo, tapnon addamit laing gungguna tinagbannugan na. Makarawar mo kat din sir, ngam detay expected ko nga, makita ko mamit, haan nga iso papanan na ata, kasi nga ti pasamak lang nagkatmut di pag i-deliveran, nga mala pagsayatan na sir, ada matlakas lete, nakasaranay kanyak nga kota, 'Ito, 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 '
kun dedi hindi libre medical man ngem alakit kas gangangay no awan po unan ti tao nga mangala utang nang ipaunada met ti sangkabasit. So nga kasyalat tat ko sir ano daytoy isula tayo roray kumet ano kasanon tuman ti bagsak na ito yan. Ibilang ni Tatay Elviro at temporaryo laing daytoy apan nubok. Positibo isuna ang malasatan tumitlaing daytoy. Nga madadamet digiti sumagmamano asaan na akapada ti tured ti pakinakem ken determinasyon. Dapay mangibagbaga nga farmers tatan niya hantay sa agmula ti adun hantay pa di agmula ti natungon hantay to pay agraupon ta daytoy mo kastoy nga nagginamot kunada. So sir so nga adda possibility na nga bumasit to iti agmula ka daytoy main crop no haan niya bumaba daytoy presyo ti fuel tata sir. Although adami tinutulong ti government man Adda, sir. subsidy ng Hanalata makaya sir at syempre ket amutay mot niya daytoy gobyerno akat dinamot kaya amin niya supusupan daytoy nga kado ti farmers dito lang pasukinan more than 4,000 how much pa no buo nga Ilocos Norte no Pilipinas na ipakaamutat ta nga adda iti para ka digay rice and corn farmers nga nagmula ka daytoy second crop nga ipaay iti national kano. Ibilang ti dadduma adagiti mannalon ti duri ti ekonomiya. Ngem no saan dan akaya abagkaten ti dagsen ti problema a mapaspasaranda. Mabali na kunaen asaan laeng ati masakbayan dati agsagaba ngem ket diti intero a pagilyan a nakadependar kadakwada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.